Женнетге барагъан адам женнетге баражакъ, жагьаннемге барагъан адам жагьаннемге баражакъ. Мен эсгерме сюегеним, аявлу мени дин къардашларым, биз агьамият берме тарыкъ ери уьчюнчю девюр. Шу яшав. Биз бу сагьат турагъан девюр, шо заманны биз болабыз къоллап. Аявлу мени дин къардашларым, шо женнетни къазангъанлар, уллу асгьабалар болсун, алимлер болсун, абидлер болсун, шолар бары да женнетни къазангъан уьчюнчю девюр булан. Оланы бирисини де ёкъ арасында экинчи девюрде ананы къурсагъында заманында бир зат этип къойгъан деп, ёкъ, женнетге шолар шо зат булан гетген, гетежек деп. Яда ругьну яратгъанда ругь оланы бир зат этген, шо амал шону женнетге гийдирежек. Или, айтайыкъ, дёртюнчю девюрде къабурну ичинде заманында оланы бир зат этген, женнетге йибереген. Или къыямат гюн болгъанда бир зат этген, женнетге йибереген. Ёкъ, аявлу дин къардашлар. О заман олар бир зат да этип болагъан заманы тюгюл. Шо кюйде жагьаннемге гетгенлер де, жагьаннем ичиндегилер де жагьаннемни къазангъан уьчюнчю девюр булан. Шо биз айтагъан шу дюнья булан. Ону учунгъа биз агьамият берме тарыкъ ер шу дюнья, аявлу дин къардашларым. Шу дюнья буландыр адам женнетни къазангъанлар да къазангъан шу дюнья булан, жагьаннемни къазангъанлар да къазангъан шу девюр булан. Оланы, о асгьабланы да болмагъан. Башгъа бизде де бар 24 сагьат, шоларда да болгъан. Неге? Аллагьу Таала жагьаннем агьлюлеге сорайгъанда, азап, шо азапланы да алып турагъанда шолар жагьаннемни, сорай: «Сиз не сюесиз?» — деп. Билмей тюгюл, Аллагьу Таала биле олар не сюегенни, оланы умутун да биле, бар затын да биле Аллагьу Таала. Сорай олагъа: «Сиз не сюесиз?» — деп. Олар айта: «Есибиз Аллагь, биз сюе эдик сен бизин чыгъаргъанны, — дей. — Сен бизин чыгъарып жагьаннемден, бирев о дюньягъа салгъанны сюе эдик», — дей. Бу дюньяны айтып айта. Шо биз не амаллар этип шу жагьаннемге тюшген бусакъ, шолардан айрыкъ болуп, сени разилигинги алагъан ишни этип, къазанып, женнетге барма сюе эдик, дей. Аллагьу Таала оланы дагъы умуту болмагъандан къояжакъ. Неге тюгюл де къайтмакъ ёкъ мунда. Женнет агьлюлер шонча ниъматланып турагъан заманда, шонча ниъматланы алып турагъан заманда Аллагьу Таала олагъа да сорай. Дагъы да айтаман, билмей тюгюл. Аллагьу Таала биле, олагъа сорай: «Не сюесиз сиз?» — деп. Не сююп бола адам женнетни ичине гиргенде, ниъматланы алып турагъан заманда не тарыкъ о адамгъа дагъы? Нечик ойлашасыз? Олар да айтар дей шо кюйде: «Биз сюебиз, Аллагь, сен бизин бу дюньягъа обратно гелтиргенни, не амаллар булан шу женнетни къазангъан бусакъ, дагъы да кёп этип, дагъы да кёп сени разилигинги алма сюебиз», — деп айтажакъ дей. О заман Аллагьу Таала буланы да къояжакъ, дагъы умуту болмагъанда. И ону язагъанда алимлер яза: «Гьей мени къардашым, — дей, — ойлашып къара, — дей, — жагьаннем агьлю болсанг да, Аллагь сакъласын, женнет агьлю болуп къалсанг да, Аллагь барыбызгъа да насип этсин, барыбызны да умутубуз болажакъ бу дюньягъа къайтып гелмек. Муна сени йимик, сени йимик нечик олтуруп турабыз, шу дюньягъа къайтып гелмек умуту, орусча айтгъанда, мечтасы оланы, шу бизин гьалда болмакъ, шу дюньягъа гелмек. Ону учун бу дюньяны къоллама тарыкъ». Къыямат гюнню аламатларын айтгъанда, неге айтаман уьчюнчю девюр деп, о уьчюнчю девюр бу, шо къыямат гюнню аламатлары бу уьчюнчю девюрде болажакъ. Гьали гёрюп турабыз бу дюньяда болуп турагъан затланы барын да. Аллагьу Таала да айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة». Олар сагъа соражакъ дей сагьатны, къачан бола къыямат гюню. «قل», айт дей олагъа: «إنما علمها عند الله». Ону гьакъындан, къыямат гюню болажакъ заманны гьакъындан бар знаниясы Аллагьда. Аллагь биле ону. Аллагьда бар о илму, къачан къыямат гюн болажакъны дей. Тек амма биз айтып болабыз, алимлер айтагъан кюйде, шону аламатларын, къайсы аламатлары бар, не затлары бар къыямат гюнню аламатларындан. Шону бирисинден де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны тувмакълыгъы. Неге тюгюл де, бары да пайхаммарлар айтып гетген, къыямат гюн болмажакъ дей, ахырынчы пайхаммар тувмай туруп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Мени тувмакълыгъым да, къыямат гюн де», — деген, гёрсетген эки бармакъны, шу биринчи бармакъны да экинчисине гёрсете. Шуну разницасы нечикди, расстояниясы? Бириси уллу, бириси гиччи, но кёп уллу тюгюл бусу дей. Шолай дей арасы дей. Тувмакълыгъым да, къыямат гюн, шолай аз этген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам къыямат гюнню гелмеклигин айта. Экинчиси, о давлар болажагъы да айтылгъан. Сонг бар дагъы да адамлар гюнагь ишлени ачыкъдан этип башлажагъы. Гьали къараса, адамлар уялмай уже уллу гюнагьлар этмеге. Алда ички булан уяла эди буса ичмеге, гьали уялмай иче. Уллу гюнагьланы ачыкъдан этип башлагъан заманда, дей. Умму Салама айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа сорай: «Адамлар, яхшы адамлар бар туруп, Аллагьу Таала азап береми?» — дей. «Бере», — дей. Неге, неге тюгюл эсе, неге бере олагъа? Неге тюгюл эсе де, яхшы адамлар оланы токътатмай, айтмай уже гьалиги заманда, дей. Дагъы да шону аламатларындандыр, гьали бек яйылгъан о зат, илму барлагъа къоюп, илмусу ёкълагъа гете адамлар. Илмуну къадирин билмей. Кимге барып сорай, гьали къарасанг, блогерлеге сорай. Бу сагьат бизин заманда блогерлеге кёп соравлар геле динни масъаласындан алимлерден эсе. Олагъа барып сорай. Жагьиллеге сорай, илмусу ёкълагъа сорай. Шо бары да аламатлары, къыямат гюнню аламатлары. Сонг олар да бере жавап, илмусу да ёкъ кюйде адам адаша. Шо да бары да къыямат гюнню аламатларыдыр. Дагъы да къыямат гюнню аламатларындан санала тиштайпаланы санаву артыкъ болмакъ кёп геренге эргишилерден эсе. Гьалиги заманда бар бир-бир гьукуматлар, 50 тиштайпагъа бир эргиши геле. 50 тиштайпа санавуна бир эргиши тие. Шолай гьукуматлар бар. Шо да къыямат гюнню аламатларындандыр. Дагъы да къыямат гюнню аламатларындандыр ер тербенмек кёп болмакъ. Шо биз айтагъан природный катаклизм деп айтагъан, цунами деп айтагъан. Шо затлар бары да болмакъ да дюрдюр къыямат гюнню аламатларындан бириси. Уллу аламатларындан биз билеген кюйде шо имам Магьди чыкъмакъ йимик, дагъы да сёйлейген жан, даббатул арду, шо да чыкъмакъ, Дажжалны йимик, Дажжал чыкъмакъ да, шо да уллу аламатларындан геле, Яжуж-Мажуж биз эшитгенбиз, шо да уллу аламатларындан геле къыямат гюнню. Сонг биз билебиз Иса алейгьиссалам гележекни, Иса алейгьиссалам оьлтюрежекни Дажжалны. Шолар бары да геле къыямат гюнню аламатларына. Биз бу дюньяда яшагъан сонг, шо биз алышдырып болагъан затны гьайын этме тарыкъбыз. Биз оьзюбюзню илмубуз болсун, биз илму бар адамлагъа эдеп этип, илмусу барлагъа сорап, гьалиги заманда кёп аврув, дагъы да айтма ярайгъан гюллемек деген. Шо гюллемекни гьакъындан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан гьадислери де бар. Адамны юрегинде, дей, шо, неге айтаман, гьалиги замандагъы аврувланы айтып айтабыз. Гюллемекни. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан, муна Ибн Гьиббан гелтире о гьадисни, адам гюллемек де, иман да бирче болмажакъ деген. Гьалиги аврувлар. Гьали къарасанг, биз айтабыз чы, иманыбызны гьайын этме тарыкъ деп. Шо иманын гьайын этегенлер шо затларын, шо юрегиндеги шо аврувланы тайдырма къаражакъ. Неге айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, иман бар ерде гюллемек болмай деген. Олар бирче болуп болмай дей. Иман бар ер, иманы бар адамны гюллемеги болмай дей. Гюллеген адамны иманы болмай. Болмай деген не? Камил болмай деген маъна. Полный, вообще де болмай деген маъна тюгюл. Абу аль-Лайс ас-Самаркъанди айта, шо гюллемекни гьакъындан айтып, уьч адамны дуасы къабул болмай дей. Шоланы бирисиндендир адам гьарам ашай буса. Адам гьарам ашайгъан заманда Аллагьу Таала дуасын къабул этмей деген. Бар чы гьадисде айта чы, нечик оланы дуасын къабул этсин дей. Гиегени де гьарам буса, ашайгъаны да гьарам буса, адам гьарам эте, сонг дуа эте. Ону гётермей дей. Неге Аллагьу Таала къабул этмей гьали бусурман адамланы? Биз этебиз Палестинагъа болсун, башгъа бусурманлагъа этебиз дуа. Неге къабул болмай? О бизде проблема, бизде. Адамлар гюнагь иш эте-эте туруп, адамланы уже Аллагьу Таала къабул этмеген болгъан дуаларын. Сонг экинчиси айта, Абу аль-Лайс ас-Самаркъанди, дуа къабул болмайгъанны гьакъындан, шолай адамлардыр башын сёйлейген адамлар дей. Артындан сёйлейген адамны да дуасы къабул болмай дей. Уьчюнчю о гелтире гюллейген адамны айтып айта. Гюллейген адамны дуасын къабул этмес дей Аллагьу Таала. Ан Аби Гьурайрата радияллагьу ангьу анна набийя саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Ийякум вал гьасад», – дей. Сиз сакъланыгъыз, дей, гюллемекден. فإن الحسد يأكل الحسنات», – дей. Шо сиз гюнлемеклик, дей, ашайдыр, дей, яхшы амалларын. «كما تأكل النار الحطب». Нечик шо от ашай шо агъачны яллагъанда, шо кюйде яхшы амаллар эте, дей. Биз айтабыз чы шо уьчюнчю девюрню. Янгыз, аявлу мени дин къардашларым, къазанмакъ булан, яхшы амал этмек булан битип къалмай. О яхшы амалланы сакълап бажарма тарыкъ. Не пайдасы бар, адам нечакъы бичен жыйып турса да, ону жыйгъан бичен къышгъа деп, сонг барып спичка ягъамыса огъар? Не пайда бар о биченден? Шо кюйде гьалиги заманда бек адам сакъланма тарыкъ зат не затдыр? Шо этген амалынгны сакълап бажармакъ. Шону гьайын этме тарыкъ кёп. Гьали гюнагь къазанма учун адамгъа тарыкъ тюгюл чыкъмагъа даже орамгъа. Алда адам башын сёйлемеге орамгъа чыгъып, хоншусун, ювугъун ёлукъма тарыкъ эди буса, гьали адам уьйде олтуруп турагъан кюйде, муна шо телефон булан къазанып бола. Бары да шо этеген гюнагьны. Шо телефонланы, соцсети деп айтагъан затланы гьакъындан айтсакъ, огъар да бар кёп. Гьали алдагъы заманлагъа, алдагъы девюрдеги адамлагъа тарыкъ эди буса жавап бермеге, къыямат гюн болгъан заманда, амалларына оьзлени, дагъы да оьзлени агьлюсюне жавап берме тарыкъ заман эди буса, къыямат гюн болгъан заманда бизин девюрдегилеге жавап берме тюшежек шу телефонланы гьакъындан да. Не страницаларынг бар, не зат сен онда саласан, не затны сен онда лайк саласан, барына да жавап берме тюшежек адамгъа. Шо биз айтгъан кюйде, гертиден де бу дюньягъа биз гелгенбиз сынавгъа. Шо уьчюнчю девюрню гьакъындан. Бугюн бизин шо темабыз болажакъ, шо дюньяны гьакъындан, сынавну гьакъындан. Нечик де шо сынавну гьакъындан айтгъан сонг, шону гьакъындан да аз зат эсгерейик. Ибн Аббас да гелтирген гьадисде айта: даим де Аллагь, дей, Аллагьны юрекге салып турса, дей, адам, шодур, дей, бу сагьат адамгъа кёмек этежек зат. Юрекде Аллагьны сакъламакъ булан адам кёп затдан, гюнагьдан сакъланып бола, дей. Аллагьны кёп эсгерген адам, дей, юреги нюр болажакъ, дей. Нюр бар юрекге къыйындыр, дей, гюнагь иш этмеге. Шо нюр этеген затлардандыр адам кёп зикир этмек, кёп Аллагьны эсгермек, дей. Неге тюгюл эсе де, Ибн Касир де гелтирген кюй, «ففروا إلى الله» деп Аллагьу Таала айтагъанлай, Аллагь оьзюне чакъырагъангъа, дей, кёп тавба этмек де шо да тарыкъдыр, дей. Адамгъа сынав гелегени неге геле, дей? Эки зат саялы гелип бола адамгъа сынав. Аллагь ону даражаларын гётерме сюе. Аллагь даражаларын гётереген заманда да сынав бере. Яда Аллагь ону гюнагьларын чайма сюе буса да, шо заманда шогъар геле, дей, сынав. Бу биз эсгерген соцсети деп айтагъан зат, о бир уллу ниъмат. Аллагьу Таала айта чы Къуранда: «بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها», – дей. Аллагь берген ниъматланы сиз санап башласагъыз, сиз ону санап битдирип болмажакъсыз, дей. Шолай берген ниъматланы бирисиндендир шо биз айтагъан соцсети деп айтагъан. Бу гьалиги заманда адам, йыракъдагъы адам ювукъ болгъан. Себеби телефон. Ювукъдагъы адам йыракъ болгъан. Нечик адам бугюн нечакъы йыракъда буса да, телефон булан ювукъ бола огъар. Сёйлеп бола. Хоншулар ювукъ буса да, арек болгъаны шо не зат саялы, бары да телефонлар саялы. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, عن ابن عمر رضي الله عنه, айта чы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьаригиз, «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته» дегенде, сизин гьаригиз къойчусуз, дей, гьаригиз жавап бережексиз, не затгъа сиз къаравуллай бусагъыз, деген. Шо адам, шо мен айтагъан страницаларына да жавап бережек. Янгыз семья, оьзюню къатынына, яшларына берегенден къайры, шо берме тюшежек адамгъа, шо не затны сала шо страницалагъа, шолагъа да жавап берме тюшежек. Дагъы да Абу Гьурайрадан гелген гьадис: «كل أمتي معافى إلا المجاهرين», – дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Мени умметимден бары да адам гечилежек», – дей. Барын да гечежек, дей. «فإن من المجاهرة أن يعمل الرجل بالليل عملا». Не адамланы Аллагьу Таала гечмежек? إلا المجاهرين, олар бола ачыкъдан гюнагь этеген адам. Адам, Аллагьу Таала яшыра гече этген гюнагьын, адам буса эртенге оьзю ачыкъ эте. Шолай адамланы, ачыкъдан гюнагь этегенлени Аллагьу Таала гечмежек дей къыямат гюн болгъан заманда. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гелтирген гьадисинде Муслим гелтире: ким бусурман къардашыны бир изъянын, бир затын яшырса, кемчилигин, Аллагьу Таала ону къыямат гюн болгъанда ону да бир кемчилигин яшыражакъ дей. Кемчилигин яшырагъанмы, къардашым? Бугюн сен ону телефондан таба язамысан, билдиремисен, бары да затын шону. Мен айтмакълыгъым тюгюл, бугюн адам вообще шо соцсетлени къолламасын деген зат тюгюл. Бизин оьзюбюзню де бар. Къоллап бажарма тарыкъ. Бек ушатаман, алим адамгъа сорагъанда бир, яраймы къолламагъа соцсетлени дегенде, ярай дей, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа сен уялмай гёрсетип болажакъмысан? Ким, къайсыбыз болабыз бугюн чыгъарып телефонну Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа гёрсетип, соцсетлерибизни гёрсетип, перепискабызны? Шолай болажакъмысакъ уялмай, шо заман ярай дей къолламагъа дей. Неге десе де, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадиси бар, Тирмизи гелтиреген, бек агьамиятлы. Ойлашып къарагъыз. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, бир сёз саялы Аллагьу Таала адамны 70 йылгъа жагьаннемни отуна ташлап бола дей. Бир сёз саялы. Къоркъунчлу гьадис тюгюлмю? Онда айтмай бир предложение саялы деп айтмай, бир текст, абзац деп айтмай, бир сёз. Олай бир сёзлени биз интернетден нечакъы айтгъанбыз. Къоркъунч тюгюлмю адамгъа? Бир сёз саялы сен жагьаннемге гетип боламысакъ биз, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан сонг, нечик адам агьамият берме тарыкъ комментарий язагъанда, бирев бир затны йиберсе сагъа, шону къарамай адам, яхшымы, яманмы, башгъасына переслать этип деп айталы, йибере. Къыямат гюн болгъан заманда къутгъармакълыкъ болмажакъ онда, къардашым. Магъа бир Абдулла йиберген ватсабыма, мен де шону йибердим деп айтмакъ булан къутулмажакъсан онда. Алгъасама тарыкъ тюгюл йибермеге. Шу гьадисге ойлашма тарыкъ. Бир сёз саялы 70 йылгъа азапгъа гетип боламыса, янгыз онда бир сёз дегенни айтмакъ мурат тюгюл, сёзню язмакъ да дюр, не башгъа. Гьалиги заманда именно шу динни юрютегенлени видеоларына къарасагъыз интернетден, тюбюне комментарийлеге гирсегиз, кёбюсю шоланы гьакъындан яза, динчилени гьакъындан яза. Шондан сакъ болма тарыкъ. Эришегенде сакъ болма тарыкъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта чы, мен сёз беремен дей, эришип башлагъан заманда адам, ким эришегенлигин оьзю тюз тюгюл кюйде къойса, мен билемен оьзюм тюз тюгюлмен гьали шу ерде, къойсам Аллагь учун деп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сёз бере, шо адамгъа женнетни къырында уьй болажакъ, къала болажакъ дей. Дагъы да айта, мен сёз беремен дей, ким оьзю тюз кюйде, тюз экенин де биле туруп къойса эришегенлигин, мен шогъар сёз беремен дей, шогъар не болажакъ? Женнетни ортасындан къала болажакъ дей. Бизге гьали айтса, биз эришип турагъанда, сен эришивюнгню къой, шу мен сагъа Махачкъаланы ортасына уьй беремен деп айтса, любойубуз, гьарибиз къоябыз. Тюзмюсем де къояман. Неге биз бу дюньяда береген затгъа инанып, шону къоймагъа разибиз? А женнетде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, сен эришип турагъанда къой дей эришивюнгню. Даже тюзмюсенг де, мен сагъа сёз беремен дей, къала болажакъ дей женнетни ортасында. Неге тюз заманда къойса олай ажрусу, савабы кёп? Неге тюгюл эсе де, тюз заманда къоймагъа къыйын экенге. Нафс да къоймай, сен тюзсен дей, къойма дей. Шо къыйын саялы айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Мен бек тамаша боламан, динни масъаласында адамлар эришип башласа. Динни масъаласы гелгенде эрише. Бирибиз де арабыз барма да барып, докторун да охумай туруп, бирев де операция этме чапмай. Бирибиз де гирмейбиз шо операционный столгъа барып къарамайбыз, операция этебиз деп. Неге десе, илмубуз ёкъ доктор янындан. А динни масъаласы гелсе, любой сварщик де, штукатурщик де, СТО, любой ишлегени къарасанг, уже алим. Эсинге гележек, шону шо профессия, шо исламскийни охуп битгени, шону линиясыдыр шо деп. Шо гётереген темалагъа къарасанг. Шо, аявлу мени дин къардашым, сен операция этмекни къоягъанда йимик, шогъар ювукъ болмайгъанда йимик, къоркъасан сен шо адамгъа зарал гелтирежек деп. Шондан да бек къоркъма тарыкъсан динни масъаласы гелгенде. Къойма тарыкъсан. «لا أدري نصف علم», — дей Абу Дарда. Мен билмеймен деп айтмакъ, илмуну яртысы дей. Неге къыйын бугюн бизге мен билмеймен деп айтмакъ? Гелеми масъала, динни масъаласы, къойма тарыкъ динни агьлуларына. Шолар чечсин деп къойма тарыкъ динни масъалаларын. Имам Малик оьлеген заманда, ахырда заманында оьзюню, огъар мутаалими гиргенде, имам Маликни йылай туруп тапгъан бу. Огъар сорай мутаалими: «Неге йылайсан?» — дей. «Оьлюмден къоркъамысан, не затдан къоркъасан?» — дей. Имам Малик айта: «Мен сюедим, — дей, — шу дюньяда мен гьар берген жавабыма, бир жавабыма бир керен таякъ ургъанны сюедим», — дей. Неге? Неге десе, къыямат гюн болгъанда мен шогъар жавап бермеген кюйде. Имам Малик, аявлу мени дин къардашларым, 60 йылны узагъында Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны межитинде олтуруп, гьадислер охуп тургъан адам. Имам Маликни даражаларын айтып башласакъ, кёп уллу. Шо адам айта: «Мен берген бир жавапгъа бир таякъ ургъайды магъа Аллагьу Таала шу дюньяда, къыямат гюн мен шогъар жавап бермеген кюйде», — дей. Неге къоркъмайбыз биз шо кюйде? Бизге гелгенде бир дин масъала, мен билмеймен деп айтмагъа неге сюймейбиз? Гелип имам Маликге къайдан-къайдан бир адамлар гелип сорай: «Шулай соравлар булан гелдик сагъа», — деп, кёп соравлар булан, 40 сорав булан. «Уьчевюне жавап берип, къалгъанын билмеймен», — дей. «Э, сен чи уллу имамсан, биз гелген ерге вопросланы да берип, соравлар булан йиберген, олагъа не деп айтайыкъ биз?» — дей. «Айтыгъыз, — дей, — имам Малик билмеймен деп айтды деп айтыгъыз», — дей. Имам Малик айта: «Мен билмеймен», — дей. Бизге нече де къыйын сорав гелсе, шо билмеймен деп айтмакъ. Да ажайып болагъан ери адамны. Биз айтабыз соцсетлер деп, опять-таки уьчюнчю девюр, бу дюньядагъы зат, биз билеген кюйде. Соравлар, англашылды, берме тарыкъ алим адамгъа. Гьалиги замандан къараса, адам кимге сорав бере? Неге соравну берегенде адам бермей тийишли адамгъа? Бизин арабызда бирибизни машинабыз бузулса, биз любой мастерге элтип бермейбиз. Сорайбыз, арив билеми, нечикдир бар затын билебиз. Бир авруву бармыса адамны, докторгъа барма тарыкъмыса, любой докторгъа барамы адам? Бармай. Шо докторгъа баргъанча да сорап биле. Шо докторну гьакъындан биле. Шо кюйде динни масъаласындан неге бугюн жагьиллер интернетден алма рази жавапны? Элементарно биз машинабызны бермейбиз яман мастерге. А неге биз динибизни бугюн къойгъанбыз шо интернетге? Умар радияллагьу ангьу айта чы: «Бу сени дининг, — дей, — о сени къанынг да дюр, жанынг да дюр, — дей. — Сен къара, ону кимден аласан», — дей. Динге бакъгъан якъдан биз разибиз любой кимден, адамдан алмагъа да. А дюньябызда буса, машин болсун, уьюбюз болсун, стройка болсун, къарайбыз, кимге берме тарыкъ, кимге берме тарыкъ тюгюл, ону гьайын этебиз, дюньяны гьайын. А ахыратны гьайын буса да, ярай кимден алса да. Магъа бир жагьил яш айтагъанда йимик: «Лап да тарыкъ зат акъида тюгюлмю?» — дей. Мен айтаман: «Дюр», — деймен. «Кимден аласан акъиданы?» Интернетни ачып къарай, атын да билмей, Абу бир адамны айта, Абу бир затны айтып. Мен айтаман: «Атын айт, кимден аласан сен? Сен айтасан чы, акъида самый лап да тарыкъ зат дейсен». Атын да билмей. О мен Абу какой-то, о кунья деймен, о прозвище деген зат. Къардашым, сен айтасан, акъида лап да тарыкъ зат деп. Сен билмейсен даже акъиданы кимден алагъанынгны да деймен. Адам кимден алма да рази шо акъиданы. Бир керен имам Маликге гелген заманда бир адам айта, бир вопрос бергенде, сорав бере, огъар имам Малик айта: «Мен билмеймен», — дей. Бу сорайгъан адам айта: «Я, сен чи уллу имамсан, сен нечик билмейсен? Мен де билемен огъар чы жавапны», — дей. «Мен сюедим, — дей, — сенден эшитмеге», — дей просто. О чы тынчсы, дей о. «فالعلم كل ثاقل», — дей. Сонг имам Малик айта: «Нечик бу да айтып боласан, тынч деп?» — дей. О айта чы, бу чы тынч вопрос. Неге огъар ответ билмейсен дегенде, зат, имам Малик шону айтгъан: илмуда тынч заты болмай, дей. Неге? Неге десе де, ону жавабы авур экенге. Шону гьайын этип айтгъан. Имам аш-Шафии, биз билебиз, сорав берсе бирев, шо сагьат жавап бермей болгъан. Ойлашып бираз заман, сонг жавап бере болгъан. Огъар муталимлери сорагъанда, неге олай этесен деп, о айтгъан: мен ойлашып къарайман, дей, башлап. Мени жавап бермеклигимде бармы пайда или пысмакълыгъымда бармы пайда? Шу зат не затны англата, къардашлар? Шу зат англата, сен жавапны билемисен де, жавапны бермей къоймакъ да маслагьат ерлери бола. Имам аш-Шафии нете, билмей пысгъанмы онда? Шо еринде биз агьамият бермеге тарыкъбыз, аявлу дин къардашлар. Дагъы да шу эришеген заманда адам болагъан зат рагьму ёкъ. Гиресен, комментарийлер къарасанг, рагьму ёкъ. Шонда Тирмизи гелтирген гьадис, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: ким адамгъа рагьму этмесе, шогъар рагьмучу Аллагь да этмес дей рагьмусун. Дагъы да гелтирген гьадисинде айта: ким арабызда бизин гиччилеге рагьму этмей буса, уллулагъа эдеп этмей буса, шо бизден тюгюлдюр деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Рагьму этмек дегени, аявлу дин къардашларым, бу яшавну гьакъында, виртуальный мир деп айтагъан зат биз. Интернетдеги затда, шонда да гёрсетме тарыкъ рагьмуну. Сагъа бирев язса, комментарий яза буса, шонда, соцсетлерде де адам къылыгъын оьзюню гёрсетме тарыкъ, рагьмусун шонда да адам гёрсетмеге тарыкъ. Ону лап да дагъы да авур ери, аявлу мени дин къардашым, сагъа бирев бир гюнагь иш йиберген буса, интернетден болсун, бир затны, сен шону алып йиберсенг, къарамай, шо зат гюнагь зат буса, адам, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, лап да насип адам шо адамдыр дей, адам оьлмек булан шону гюнагьы да токътай буса. Нечик бола о? Нечик ойлайсыз? Адам оьлген сонг гюнагьы токътамай боламы, я Расулуллагь? Шону маънасы, адам оьлгенинде де шолай бир зат эте, бир иш. Шо иш булан гюнагь язылып тура. Йибердинг сен биревге бир яман видеону. Оьлюп гетсенг, шо видеодан таба, шо гюнагь видео болсун, текст болсун, любой бир зат болсун, сен язгъан комментарий болсун яман. Сен оьлген заманда да шо адамлар къарай буса, шогъар къарап гюнагь къазана буса, сен оьлгенде де шо язылып тура сагъа шо гюнагьы шону. Ону учун айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, насип адам дей, оьлгенде адамны гюнагьы да токътай буса. Насипли адам да шо дей. Насипли адам дагъы да адам нечикдир, оьлгенде яхшы иш языла буса, о насипли адам дагъы да. Дагъы да биз гёреген зат интернетде, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта чы, сиз динге бакъгъан якъдан къарагъыз дей оьзюгюздеги уьстдеги адамлагъа, дюньягъа бакъгъан якъда къарагъыз дей тюпдеги адамлагъа. Гьалиги заманда адамлар наоборот этген шону. Биз дюньягъа бакъгъан якъдан къарайбыз бизден уллу адамлагъа. Машини арив, къапусу уллу, дюньягъа бакъгъан якъдан уьстдегилеге къарайбыз. Динге бакъгъан якъдан тюпдегилеге къарайбыз. Я, намаз сама этемен дей, бу адам чы иче дей, тюпге къарай. Болма тарыгъы да наоборот. Динге бакъгъан якъдан уьстге къарама тарыкъ, дюньягъа бакъгъан якъдан къарайсан, Приоранг бар буса, билесен, шестёркасы барлар да бар. Тюпге къарама тарыкъ. Неге, неге тюгюл де шолай къарамакъ адамгъа юрегине шюкюр этмекге кёмек эте шо. Адам интернетде олтуруп, гьар заман знаменитый адамлагъа къарап тура буса, оланы яшавуна, оланы гиеген гийимине, ашына, о адам шюкюрлюк этежекми? Этмежек. Ону учун айтылына, шюкюрлюк этегенлени кёмегидир шо, шолай этмек. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, Бухари гелтирген гьадисде, гьар бир динни бир аламаты бар дей, отличаться этеген гьар динни. Мени диним не дей? Шо скромность дей. Скромность этмек шо, адам бар зат шодур дей, мени динимдегиси. Дагъы да болагъан гюнагьлар шо интернетде. Али ибн Абу Талиб радияллагьу ангьу айта, шо гёз булан этилинеген, адам къарамакъ булан, гьар бир сен къарагъан не зат, биринчи къарамакъ, биринчи къарагъан сени затынг, сен шогъар жавап бермежексен дей, биринчи къарамакъ булан. Экинчиси сагъа къаршы болажакъ дей къыямат гюн. Шо гюнагь ишге Абу Давуд гелтире бу гьадисни. Шондан да сакълама тарыкъ гюнагь иш этмекни интернетде, шо къарамакъ булан. Ону пайдалы янлары да бар интернетни, адам кёп къардашлыкъны уьзмей сакълап бола. Гьали билесиз, группалар бола, разный группалар бола. Шонда къардашлыкъ юрюле. Шо яхшы яны да бар. Шону илму таза, илму алып бола адам, шо янлары да бар. Аллагьу Таала бизин бу дюньяда этген наместник этип. Наместник дегени о адам тюгюл, интернетде олтуруп рилсланы листать этеген адам тюгюл. Адамгъа пайда гелтиреген затланы шолагъа айтылына. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب ارجعون деп айтагъан заман гелгенче, о Аллагь, гелтир мени янгыдан шу дюньягъа деп тилеген заман гелгенде адамлагъа, لعلي أعمل صالحا فيما تركت дей. Мен, адам айта уже Аллагьу Таала, мен, может, этермен яхшы ишлер дей. Огъар не деп айтажакъ? كلا, ёкъ дежек. إنها كلمة هو قائلها. О сен айтагъан бош сёзлер дежек. Шо заман гелгенче, аявлу мени дин къардашларым, биз бугюн гьайын этме тарыкъбыз шу мен айтагъан уьчюнчю девюрню гьакъындан. Амалларыбызны къарама тарыкъбыз, не амаллар этилине. Аллагь бизге кёмек этсин. Амалларыбызны тергеп, яхшы амаллар этип, женнетге гирегенлерден этсин. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Айып этмей къоярсыз, бир темадан бир темалагъа чыкъдыкъ. О гьазир тюгюл экенге. Аллагь рази болсун, баракаллагь.